Cuando duermes mal, las probabilidades de desarrollar Alzheimer aumentan un 70%. El riesgo de diabetes sube un 33%. Las posibilidades de padecer obesidad se incrementan en un 50%. Además, tienes 10 veces más probabilidades de sufrir depresión, y tu vulnerabilidad a infecciones crece un 70%. Roncar no es normal. Dejar de respirar hasta 120 veces en una noche por lapsos de 15 segundos tampoco lo es. A eso se le llama apnea del sueño. En tu salud mental, en tu desempeño laboral y en tu salud física. Por eso, hace más de 10 años fundamos Clínica Sopno. Sabíamos que teníamos que hacerlo bien y que fuera accesible para todos. Hoy, más de 150.000 personas han confiado en nosotros.